Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Wahyuman Subagyo dari kelas 11 Tekar 2. Di sini saya akan menjelaskan aliran diagram pada sistem Horn atau klakson dan juga akan melakukan pemeriksaan pada sistem Horn. Yang pertama, menjelaskan diagram terlebih dahulu. Di sini aliran dari baterai mengalir ke fuse bling main, selanjutnya mengalir ke fuse 10 ampere, selanjutnya mengalir masuk ke Horn relay melalui pin 2, selanjutnya keluar dari Horn relay melalui pin 1, selanjutnya turun melewati ID1, turun masuk ke Horn switch dan keluar dan langsung ke masa. Akibatnya terjadi kemagnetan di kumparan yang berada di Horn relay dan akibatnya switch terhubung. Selanjutnya aliran dari baterai mengalir ke fuse bling main, mengalir ke fuse 10 ampere, mengalir langsung ke Horn relay melalui pin 3 masuk ke Horn relay, selanjutnya keluar dari Horn relay melalui pin 5, turun masuk ke Horn low melalui terminal A, keluar dari Horn low melalui terminal B, selanjutnya ke masa. Akibatnya Horn low berbunyi atau menyala. Selanjutnya dari pin 3 masuk ke Horn relay, selanjutnya keluar dari Horn relay melalui pin 5, selanjutnya mengalir ke ID1, selanjutnya masuk ke Horn high melalui terminal A, keluar dari Horn high melalui terminal B, turun ke masa. Akibatnya Horn high menyala. Selanjutnya kita periksa sistem Horn. Yang pertama, periksa tegangan baterai menggunakan multitester. Ke 20 dcv. Ini hasilnya yaitu 12,46. Tanggal standarnya yaitu 12,6 sampai 12,9. Selanjutnya periksa fuse 10 ampere. Fuse 10 ampere Horn coba terlebih dahulu. Ukur hambatan fuse, tidak ada aliran dengan 200 ohm. Kita kalibrasi dulu. Hasilnya 0,3. Di sini hasilnya pun 0,3, yang menandakan hasilnya 0,0 dan normal. Selanjutnya cek tegangan fuse pin 1 dengan masa. Hasilnya 12,47 normal. Selanjutnya pasang kembali fuse. Lalu periksa relay Horn. Copot relay. Ukur hambatan
relay. Ukur hambatan relay. Hambatan ohm. Standarnya yaitu over limit. Hasil over limit. Selanjutnya cek relay dengan aliran listrik. Dengan 200 ohm. Hasilnya itu 0,0. Lalu copot. Selanjutnya cek tegangan relay pin 3 dengan masa. Hasilnya yaitu 12,47 normal. Selanjutnya jumper pin 3 dengan pin 5. Berbunyi, tandanya masih normal. Selanjutnya periksa horn switch dengan pin 3 dan 5 dan menekan klakson. Hasil 12,48, tandanya normal. Selanjutnya periksa tegangan di kabel klakson yang berwarna merah dan berwarna hitam. Hasilnya 12,46, tandanya masih normal. Iya masih kencang ya. Entah ini kok. Selanjutnya periksa hambatan pada kabel horn. Bukan namanya lu berapa ini anunya 200 ohm. Sini hasilnya 1,6, tandanya masih bagus. Ya, cukup sekian dari saya. Bila ada kesalahan mohon maaf. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.